Hola chicos, ¿cómo están? Bueno, muchísimas gracias por acercarse acá al Estudio Integral de Danza de Iván La Rosa. Estamos ultimando los detalles para lo que va a ser este estreno del Music Hall, El Amor Después del Amor, esta obra musical con más de 100 bailarines, artistas en escena, entre cantantes, músicos, actores, como ya dije, bailarines. Vamos a estar presentando un show increíble para toda la gente. ¿Cuándo se va a realizar este evento? Este domingo a las 20:30 horas en el Teatro de la Ciudad tenemos la función estreno. Ya el próximo mes vamos a tener la segunda función y ya tenemos las localidades casi agotadas, así que pueden todavía conseguirlas en nuestras redes sociales, ¿sí? En Instagram estamos como Iván La Rosa OK, en el Facebook estamos como Estudio Integral de Danzas Iván La Rosa, o pueden acercarse aquí a Avenida Sargento Cabral 606, esquina Winter, a conseguir sus localidades para poder disfrutar de este hermoso espectáculo, ya que contamos con danza, todo tipo de danza, ¿sí? Ritmos latinos, ritmos caribeños, urbanos, kizomba, tango, folclore, jazz, clásico. Tenemos de invitada a Etelvina Bravo de la ciudad de Corrientes, que ella es una cantante, actriz, bailarina súper reconocida en la región, y obviamente también a Ángela Garay como una de las figuras principales, también cantante formoseña, y a Maximiliano Silva, que es un nuevo talento que forma parte de nuestro staff, y a todos los alumnos y bailarines del Estudio Integral de Danza Iván La Rosa, que son los protagonistas de esta obra, que va a ser un éxito si Dios así lo quiere. ¿Un show para toda la familia? Así es, para toda la familia. Pueden venir con sus hijos, con sus maridos, con sus abuelos, con sus tíos, porque vamos a descubrir juntos el secreto para encontrar el verdadero amor. Así que si no encontraste todavía el amor, te invito a que vengas al teatro este domingo a las 20:30 horas y te vamos a dar el secreto para que puedas encontrar el verdadero amor de tu vida. Bueno, muchas gracias. Gracias a ustedes, chicos, y los esperamos.